Hej, tikilluarit Miss Dalager Beautymut. Ullumi smokey eyes qalipaat ataasiinnaq atorlugu sanassavarput. Aallaqqaammut kiinara tamaat salilluassavara, taassumalu kingorna cremerlunga. Kiinara tamaat cremeriarlugu. Isikka cremeriarlugit. Taava primerissuunga. Primerertarpara orsupalittarfimma nalaa annerpaamik. Taava una foundation atorlugu kiinara tamaat tanissavara. Ulussama nalaani annerpaamik taakku pisariaqartitsinerpaasarmata. Taava taarnerulaartoq sunaluunniit atorsinnaavarsi, una uanga pigisara taarnerulaartoq atorpara, tassani ulussakka ersarissarpakka. Taava Coverall una atugara, tassani isima ataa aallaqqaammut concealissavakka. Taava taassuma kingorna qigara qaava qaammarsassavara. Akulerulluarlugulu. Taava massakkut highlighterujoorpakka siinngortillugu. Taassuma kingorna primerissavara, uanga øjenskygge atukkakka nikittuaannarama una atoraangakku nikippallaannginnerusarpoq. Taava tarngulluarlugu illuttullu. Taava una MAC-iminngaanniit Bare Study qillaraartoq atorpara isima qulaat tamaat tarngullugu. Taava massakkut L'Oréaliminngaanniit una ima atorlugu smokey eyesiliussuugut, taanna pitsaaqutaavoq aamma aatsaat misilinniaraanni smokey eyes una qernertuunnginnami atorluarneqarsinnaalluni. Taava uani qalipaat sumiiffissaani iliorarpara, suli akulerussuulluanngilara, qanoq innissaa uani tamaat ikkussuutiinnarpara. Ataatungaa ilanngullugu, taava una annikinaalaarsimagakku allisippara. Uikkaangavit qalipaataa takulaarsinnaassavat, peqittarfiani tarriinnaruni pinnersaat ilinnut tulluarnerpaajuinnaviannginnami. Taava aajuna akulerussutissarput. Taava tassa sukkasoorujunngorpara, uani sivisujaamik akulerussuunniartussaavoq. Taamaaliorussaarluta, taava piareerpat aamma illuatungaa. Uani aamma ataatungaa ilanngullugu imaattorpara. Taava piareerpat qernertoq una atorpara stregitut. Uani sukkatsillugu takutinniarpara qanoq suliarippiarnerlugu. Taava taassuma kingorna qallukka. Wet n Wild-iminngaanniit atortakkakka taakku videoni allani takusareernikuuasi atorpakka. Taava mascarakunninngaanniit una atorlugu erroriarlugu akulerussuutitut atulernikuuara. Sunaluunniit qaqortoq atorsinnaavarsi, uani uanga e.l.f.-iminngaanneersoq atorpara. Highlighterivunga taavalu inner corner aamma highlighterlugu isima aallartiffippiaa. Taava uani sinngorsaat taartoq atorpara kisianni sakkortunaarnaveersaarlugu. Taava uani contourernera videomi takulluarneqarsinnaapput, siunissami takulluarneqarsinnaassapput qanoq contourertarnerlugit. Taava uani naammassillugu Rimmeliminngaanniit atorpara. Akulerussuulluaannarlugit. Taava kingullerpaamik mascararerpunga. Mascarangaatsiarpunga sakkortungaatsiartumik una isitaarmata. Sivittajaarsuarmik mascararerujoorpunga. Taava taassuma kingorna liipe qalipaateqarpianngitsoq uani atorpara. Taamaasillugu smokey eyes isaasalerlugu ajornanngitsunnguamik qalipaat ataasiinnaq atorlugu imaattarpara. Taava aamma Instagramimi takusinnaavasi sulerisarnerlunga ullorsiutitukanna atorpara, alakkarusukkussiuk. Imatut inerneqarpoq. Qujanaq isiginnaaravit, takoqqikkumaarpugut aasiit, bye.